Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi kullihim ajma'in. Ayuhal ikhwan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Baiklah, pada kesempatan kali ini Al-Faqir ingin mengupas sedikit syarahan singkat tentang esensi daripada taubat. Nah, sebelumnya taubat memiliki 3 syarat ataupun 3 ketentuan agar sahnya taubat diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama adalah bentuk penyesalan. Penyesalan yang kita atas segala dosa yang pernah kita kerjakan. Apakah itu meninggalkan sholat, meninggalkan puasa, berzina dan lain sebagainya. Kemudian yang kedua, ketentuan ataupun syarat agar taubat kita diterima adalah azmu, berkeyakinan tidak mengerjakan atas segala dosa-dosa yang pernah kita kerjakan sebelumnya. Yang ketiga adalah bentuk istighfar, meminta ampunan kepada Allah agar beliau ampuni dosa-dosa yang telah kita kerjakan. Ini apabila dosa yang pernah kita kerjakan hablum minallah, yang bersangkutan dengan Allah Subhanahu wa taala. Seperti meninggalkan sholat, meninggalkan puasa dan lain sebagainya. Namun bila mana dosa yang kita kerjakan bersangkutan dengan manusia, seperti kita mencuri barangnya, memukulnya, menghina, mengejek dan lain sebagainya, maka ditambahkan syarat selanjutnya adalah meminta keridhaan, ampunan daripada orang yang bersangkutan dengan kita semua. Nah, taubat ini tidak memandang seberapa banyak kapasitas dosa yang pernah kita kerjakan. Apakah dosa ini banyak ataupun kecil, semua akan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Teringat Al-Faqir satu kisah seorang wali Allah yang bernama Utbatul Al-Ghulam. Utbah Al-Ghulam yang mana sebelumnya beliau adalah seorang pendosa. Segala perbuatan maksiat pernah ia kerjakan. Nah, pada satu ketika ia diberi petunjuk oleh Allah untuk menghadiri salah satu majelis yang digelar pada satu tempat, yang mana majelis ini dipimpin oleh Syekh Imam Al-Basri. Nah, ketika Imam Al-Basri sedang menafsirkan salah satu ayat Al-Quran yang berbunyi alam ya'nil lilladzina amanu lan takhsha'a qulubuhum lidzikrillah, beliau menafsirkan ayat ini dengan sangat panjang lebar sehingga seluruh masyarakat yang ada dalam majelis ini menangis karena mengingat dosa-dosa yang pernah ia kerjakan. Nah, setelah majelis ini selesai, Utbatul Al-Ghulam yang mana pada ketika itu beliau adalah seorang pendosa, seorang ahli maksiat, syaribul khamr, tukang minum khamar, peminum tua dan lain sebagainya, penzina, mendatangi syekh ini, mendatangi Syekh Imam Al-Basri. Beliau bertanya, "Wahai Syekh, wahai Imam, apakah dosaku ini akan diampuni oleh Allah? Padahal aku mengerjakan, padahal atas segala dosa pernah aku kerjakan. Apakah taubatku diterima oleh Allah Subhanahu wa taala?" Kemudian Syekh ini menjawab, "Iya, dosamu akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Taubatmu diterima oleh Allah Subhanahu wa taala." Pada ketika itu tersungkur Utbatul Ghulam, tersungkur pingsan pada ketika itu. Nah, beberapa waktu kemudian Utbatul Al-Ghulam terbangun daripada pingsannya. Beliau menanyakan lagi, "Apakah benar wahai Syekh, dosaku akan diampuni, taubatku akan diterima oleh Allah?" Kemudian Syekh Imam Al-Basri menjawab dengan jawaban yang sama, "Iya." Bahkan beliau menambahkan, "Sekalipun dosamu seisi langit dan bumi, tentu itu akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala." Nah, ketika Utbah Al-Ghulam mendengar jawaban daripada Syekh Imam Al-Basri bahwa dosanya akan diampuni dan taubatnya akan diterima oleh Allah, kemudian beliau Utbah Al-Ghulam berdoa kepada Allah. Doa yang pertama, "Rabbi in qabilta taubati wa ghafarta haubati fa akrimni bil fahmi wal hifdi hatta hafadha kullama sami'tu minal ilmi wal Qur'an." Ya Allah, wahai Tuhanku, jika Engkau terima taubatku, jika Engkau ampuni segala dosaku, maka muliakanlah aku dengan ilmu, dengan pemahaman, dengan hafalan yang kuat daripada apakah itu berupa ilmu ataupun Al-Quran. Itu doa yang pertama daripada Utbah Al-Ghulam. Doa yang kedua, Rabbi in qabilta taubati wa ghafarta haubati fa akrimni bi husni sauti wa ni'mah hatta anna man sami'a qiraati yazdadu riqqatan fi qalbihi. Ya Allah, wahai Tuhanku, jika Engkau ampuni dosaku, jika Engkau terima taubatku,
maka muliakanlah aku dengan bagusnya suaraku, dengan bagusnya senandungku, sehingga siapa saja yang mendengar bacaan Al-Qur'anku akan tersentuh hatinya dan ia akan mendapatkan hidayah daripada Engkau ya Allah. Kemudian doa yang ketiga, Rabbi in qabilta taubati wa ghafarta haubati fa akrimni birizqi halal warzuqni min haitsu la tahsib. Maka muliakanlah aku ya Allah dengan rezekimu yang halal, apakah dengan perkiraanku ataupun bukan. Nah, inilah 3 doa daripada khutbah Ghulam. Doa yang pertama, beliau meminta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala jika Allah ampuni dosanya, jika Allah terima taubatnya, agar mendapatkan ilmu dan hafalan yang kuat. Kemudian doa yang kedua adalah ia meminta agar memiliki suara yang indah, senandungnya indah, sehingga siapa saja yang mendengar bacaan Al-Qur'annya akan tersentuh hatinya. Kemudian doa yang ketiga, ia meminta rezeki yang halal kepada Allah Subhanahu wa taala, min haitsu la yahtasib wa min haitsu ahtasib. Apakah dengan ia sangka ataupun dengan tiada ia sangka. Mungkin hanya inilah sedikit syarah singkat tentang pengertian ataupun definisi dan apa saja yang bersangkutan dengan taubat, dan sedikit kisah, secuil kisah seorang wali Allah yang mana sebelumnya ia adalah seorang pendosa, kemudian mendapatkan hidayah daripada Allah Subhanahu wa taala. Mungkin hanya inilah yang dapat Al-Fakir sampaikan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Waridha wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.